Shalom madihita saluna. Hurian itu hatta nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Tamado hami pangulani huriata pasahaton dihamu sudi amanami inanami dohot naposobulung damen di debatama dihamu. Anggiak ma di haroromuna di parminggota di obason ima minggu Pentakosta na parjulu anggiak ma makarholas ni roha dihita jala dame mahita lau mamuji pasangapod debata atong tapara di marohatta tapauduk marohatta jala marhahohoma mahita satokin. Amen. Apuk kama parminggota tapuji matuhatta maredesian bukwede nomor 108 ayat sada 1 ayat 3. Bagasan gowar ni debata ama dohot gowar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot gowar ni todi parbadia namano palangi dohot tanoon. Amen. Songonon ni na Tuhan Jahoba jala lehonokku tuhamu roha nai baru dohot roha nai baru di bagasan ati-ati muna. Jala usatokku roha batu siad daging muna. Jala lehonokku tuhamu roha sibuk. Jala lehonokku matodikku tu bagas ate-ate muna.
jala au mabaesa. Asa marparange hamu di bagasan akapatikku. Aka hupupe radotan jala patu paumunado. Haleluya. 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 Ang Yang Mahita. Ali Tuhan debata amanami hodo manodangi jala mengajari rohaniakan na porsea di hatam. Mar hite-hite todi parbadia. Say buhay marohanami. Asa ture parrohaon nami mar hite-hite todim. Asa toktonggo dame rohanami makalason hagogon nai. Mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Kudul mahamu. Tabigima ede puji-pujian sian kor ina parari Kamis.
Tapuji Tuhatta, marede mahita sian bukuede nomor 463 ayat sada doho ayat 2. Pasu-pasu tonggosanmu ida-ida katani suruton dinabadia kosur maban rohaki agagaonu sanggap matu rohakon unang sayolan manete sandok diriku buat maaka pangambat unang song-song dalani nuali ayang oluan ikodo dirohaki agagaonu sanggok matu rohakon manete doi sandok diriku. Biani Tuhatta, tabigima hatani debata, songon patujoloni jamita, turpuk tumingguta sadarion, imana tarsura di sada Samuel 10, mamuk kamay sian ayat onom saha rodi ayat 10 tolu. Asata jahama margati soring di ayat na parpudi rapita majahasa. Songonom mahatani debata. Jadi songgopan nito dini jahuba maho gabi manurirangi maho rabdo nasida. Jadi muba maho gabi jolma na asing. Jadi ia masa akat tadai tuho bahen ma guru roham na jupang tanganmu ai dongana ni Jehovah doho. Dungi tua maho tu Gilgal pajolohon. Jalaidama tua peau madapotoko lahu mamelehon akapelean situtungan dohot akapelean hamulateon. Iko pituari leleng na pai maumu au ro madapotoko asa hupaboto hotuho si bahenomo. Jadi dung tudal ibana lausian lambung di si Samuel gabe di pauba debata marohana songgop madohot sude akat tadai sadari nai. Ai dung saha nasida tudolo gibea idama sahoro panurirang majupak konibana gabe songgok matodi ni debata tu ibana laos manurirangi ibana di tonga-tonga nasida. Alai dung diidas salut akana tumada ibana nasai laun ibana manurirangi hape rabdohot aka panurirang gabe nina bema tu aka dongan ahado nama satu anak ni sikis dohot dosi Saul hape tonga-tongani aka panurirang. Jadi Roma alusni sahalak siani madok isi do ulaning amanasida alani majadi gabe upama doho do si Saul hape di tonga-tongani aka panurirangi rapita majahasa dung masohot ibana manurirangi olas maibana tu robeani songonima sahana tapauduk marohatta martua ma akan ubege hatani debata nau piopsa jala namangula hosa. Amin. Tabige ma ede puji-pujian sian kor punguan ina Naomi.
Tapuji ma Tuhatta, marede mahita sian bukwede nomor 177 ayat 1 dohot ayat 2. Huriani Tuhatta, asa marningot majohita satokin, diaka gudang ni dosa na taula, diari nang salpui saat turodi tikyon, dang tamabe hita di joloni debata. Alani say mulak mahita tu joloni debata, lau monol soli sude dosatai, tabauduk marhahomo mahita satokin. Ale di bata amanami na di Banua Gijang, Tuhan pergugu naso hatudosan jala parholong roha. Tuhodo hami madok maliate, ala ni holong ni roham na manotong rodi sa liling ni liling na. Merpamuati maroham mernida sude dosa nami, jala se sama sude pangalasyon nami maradopon hatami. Ala ni bakko hajol maun nami, asima roham dihami, jalase sama sude dosa nami, dohot pangalaw siyon nami, asa taruli hami dihanguluan na sitong, jala manotong di bagasan holong ni roha Jesus Kristus Tuhan nami. Amin baga-baga ni debata taringot tu hasisani dosata. Dok matunasida, songo sitong ni mangulu au ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohaku mida hamatean ni halak parjahati, soikon mida hamumulak ni parjahati, tumadikod dalan nai niyan, asa mangului bana. Atong say mula mahamu tumadikod dalam muna akapa na jahati. Buasa tung tagano mate hamu,
ala pinopar ni Israel hasanga puma di debata nani kijang. Amen. Kudul mahamu. Tabigima ede puji-pujian sian kor paduan suara narwastu. Tapuji Tuhatta,
Marede mahita sian bukwede nomor 120 tolu ayat sada do ayat tolu. Hurian itu hatta tabigima hata ni debata songon dalan tungulu ne baru di minggu ta sadarion imana tersurat di sada Yohanes 4 ayat 20 songon mahata ni debata pergabus do halak nama dok holong rohana di debata hape diosomi do donganna aina somak kaholongi donganna na di idana tuk songo dia ma haholonganna debata naso ni di idana songo ni masahana rakma itu mangidogogo tu Tuhan debata ale Tuhan debata ay pargugoi mahami mangulahon naubar tuhatami amin tabi gema ede puji-pujian sian kor ama.
Tapuji mamuse Tuhata, maredeh mahita sian bukwede nomor 510 ayat 1 do ayat 2. Silu sosoima tonganmu joma mililiana ni portibion aku piboan ma lantu tuhata akan alilu diliandalo onang tadaro lo agaraton kandanam Jesus dohina lomo Nai ngajilagi dinasai lao asal mamu batu jolo anon dijakon Jesus do ay nang ditaon godang na bening manes adosa sulik tingani manang napiga ay niarahon itu debata Uriani Tuhata, asata hatidakko maha porsiao tai, songon nahina tidakko ni dongata saha porsiao di portibion, rap madok mahita. Au porsea di debata Jehovah, idoama pargogo na suhatu dosan, nama noppa langit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siato di parbadia, adorang sohabubuhan. Ido Tuhata, nama naon na bernit, di panguhuman ni Silatus, nama tetarpajal luimana di hau pinor silang, jala tua tubano toru dung ditanom, namula mangulu di ari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hudul siamun debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, di siba ibana paima mula sogo tutanoon, manguhumi halak na mangulu doho na mate. Au porsea di todi parbadia, jala dong sada huria na badia, huria hato panialak Kristen akan na badia, dohot dihasisaan di dosa, dohot dihatai na madok, mula mangulu do sogo daging ni halak naong mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amen. Hudul mahamu. Tapi gima ede puji-pujian sian kor PP GKPI Padang Bulan.
Huriani Tuhata, tapi gema tikting namasa di huriata di mingguan. Tawi gema tambahan tikting di huriata di bagasan nasa minggon. Na parjolo, ruas natabba, mulai sadarion 20 Mei 2020 martabba ma ruas ni huriata ima amata Andika putra Simatupang dohot inatai Yesi Astuti Boru Tarihoran namaringanan di Jalan Sawit Raya nomor 21 masuk sektor Saplusada Molorodo nasida asa jongjong ma nasida. Mulai terima. Napaduahon, Pentakosta Napaduahon, Marsogod hari Senin tanggal 20 Mei 2020 ima Pentakosta Napaduahon, Sahalido hita markebaktian masuk pukul 10 wib manang pukul 7 bodarina. Napatuluhon, sidang majelis hari Jumat tanggal 7 Juni 2020 hari Jumat tanggal 2 Juni 2020 di Patu Pahuriatta do sidang majelis masuk pukul 10 pitu wib manang pukul 5 botari maringanan di ruang konsistori ni Huriatta. Ima akan tambahan tikting di Huriatta di bagasan nasa mingguan. Lau manumunomu hatani tuhatta mared de mahita. Solo pihamion aleton di parbadia saya jari matokto hamion urut Maria martangian tutuhata asa tokto waloana tondiga sangaponi saingani rohanami pargogoy mahami be maralahon dosa nami asatu maluahami siana dosa nami joma manisiape sai sondangi maluhut nam asa olah sasude rotu Yesus si paluan rarat pain harajaona usalut Dameni de batana sumurung sia saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata na hinaholongan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Damang dainang ng naposabulong na mariminggu di bagasan garijat taon. Songoninang namaddohoti ibadah melalui live streaming di inganan Nabi. Pasahatok kuma dihita saluhutna dame madihamuna.
Begiotta hatani debata nagabe turpuk jamita di bagasam mingguta sadarion ima minggu parningotan haroron ito di parbadia. Jamita na nienet sian Johannes 20 ayat 10 sia 1:20 tajahama marsori-sori naka amanginang nang naposabulung humulai hamima ayat 10 sia. Jadi dung bot ari di hari parjolo dung salpu ari sabat dinauk sordak akapitu ni inganan yak kasisiani ala ni biar ni rohana sida mida akka jahudi Roma Jesus jongjong tutonga-tonga nasida jadi di dogma tunasida damema dihamu. Dungi diulahi Jesus mamadok tunasida dame madihamu. Songon sinuru niya mayaw suruokku hamu. Molo di sesahamu dosa ni manangise nauk sesamai. Molo di pahot hamu dosa ni manang ni ise hotdoi ima sahatna. Akamanginang nang naposabulung diari parjolo dung hehe Tuhan Yesus toho diari Minggu. Akasisiani mabiar robe. Nakpe naung dihatahon si Maria Magdalena nauk pajupang ibana dohot Tuhan Yesus. Alay dang rapor sea nasida. Namarlapatan saksi hidup. Nauk pajupang dohot Yesus. Tong dang rapor sea nasida. Alani Roma Tuhan Yesus madapoton nasida. Tubagasih. Nakpe sorda dua kapitu diinganani. Boy masuk Tuhan Yesus. Tentu mabiar manasida. Mungkin boy dorahita ditolong marhite-hite buku ni si Lukas. Dia ya di bidu 24 di dok masongonon. Maka tahun itu penasida jongjong ma Yesus di tengah-tengah nasida maddo dame madihamu. Gabe terhalomong jala hata hutan manasida ay diripu toddido nani idana sidai. Molo di hata Indonesia didok hantu. Alanadang masuk di akal tutuboy masuk jolma nakpe sordak akapitu nak songoniaka jedela alay boy masuk Tuhan Yesus. Asa di tonga-tonga ni biar ni rohana sida nasay makurungi roh Yesus aham magidok hata parjolo dame madiham. Molo di hata Batak lebih simpel horas madihamu. Horas madinasiam innate tabunay begioniate. Mabiyariba alay roh hata dame. Jadi di dogma manang di Dok Yesus madipatuduhom matangan na do adorana. Gabelas marohan yak kasisiani ala naung ni ida nasida. Waka manginang mukira hita manang sebagia sakita dakyara tabereng bigu. Alay basa mabir hita tu bigu ate. Atay nang aw sa diri 30 tahun na melayani dakyahu bereng bigu. Alay mo dok perbiguad doy bahin na atong nagsanita lewat bahay tornita duwati. Jadi boleh kita bayangkan songonima biar ni rohan yak kasisiani. Di boto Yesus dona di rohan yak kasisiani. Ido bana diulahi mamuse maddok. Dame ma dihamu. Kubaju sada pengalamakku. Tiki sikolau SMA Negeri Sipoholon.
Jadi tiki gudang doa kabule ro mamereng ay rangat di Sipoholon. Jadi asadong uang jajakku gabe volunteer mau tourist guide. Asa songon na hebat taringot tu ay rangatot kudo masongonon. Do you know, sir? We do believe that there is ghost here. Porsiado ha merong dubigo di sonnikku. Maksud tu unang disuku di doa kanasing sa mabiar tahay narohakku. Happy aha mareaksi na. Oh really? So, where is the ghost? I want to see. I want to meet the ghost katanya. Iba na justru di dia bigwi. Asa pa jupang juawin na. Aba. Jadi narohakku sa hurimang ibu asa molo kami morido bigo mabiar. Happy imana jala si kumpulan tiki justru na sida naik pajupang ninna doho bigwi. Jadi narohak ko maala memang nga diajar hotu hita mulai met di baim mahatabigu pabiar-biar hok kita. Jadi inang sotong pabiar-biar hamuda danahi awas bigu dah inna. Saat tu nama tu ay mabiar namai mamereng bigu. Nak pesohya di bereng. Hurian itu hatta nahinaholongan. Ahamadidok Jesus tunasida songon sinuru niamai suruok ko maham. Ido ubain naro Tuhan Yesus madapoton na sida. Naing mangalehon sada tugas na baru suruok ko maham. Tuhan Yesus mau menyuruh murid-muridnya. Naing marsuru na sida laho gabe sitidangi manang saksi haheheon ni Tuhatai. Asa margugu ak kasisiani ahama dibain mangobus maibana dopak nasida huhut madidok jalo hamuma toddi perbadia diobuson songon siadam tiki diobuson debata hosa hangoluan gabe martoddi na manguluma jolmai law songoni donoaing diobusot Tuhan Yesus madopak nasida toddi parbadia. Gabi huingot songonon. Tikidak danak au ayado danak dakwo takadongan dakyada danak te. Au ayado danak. Jadi masa di hutan nami ala sali saminggu doonan hari Jumat. Itor marika tido ibatuonan naing manuhor ballon. Molak kada danak nang idok balon kuke na abi ala di bay mar kuke balonon dak songon na masan waing dope adok pompa adong kompresor yobus dope sa yobus amat taum mabalonon wetor gobung gatong duk 3 tahun berikut dang yobus be nunga pakai pompa jalan berkembang molo naking holan gobung dope balonon ngalasir roha. 3 tahun berikutnya gabi boy habang balonon ngalasir roha. Hape niya nama hasil na te. Dang nalaho diobus balonon gabi gobung ibadaong. Alipe ngalasir roha. Jadi narohak kuma. Adok pelajaran dapat tu songoni. Holan hosa dope diobus ngagobung ate. Yobus muse habang imana. Ima hosa di Portibion. Jadi lam guruhon namar sikola ala hiaw sikola SMP. Ya do SMP. Mukiraka dongan tak ya SMP ala na sikola mulo lorana julu ate. Gau hiaw do SMP. Ni guruhon mamuse di dok oksigen. Di dok mamuse nitrogen. Laos di dok mamuse hidrogen. Sianom mara adong didok butir-butir air. Jadi hudok matuak kadong aku. Molo sian oksigen gabe adong butir-butir air ra unang gabe bocor laos buanom ma dohot jerigen. Itu. Dako tumang nasanino ni di bayan nato. Akamanginang ternyata bahwa hosa di Portibion memiliki dampak yang besar. Laos songoni manang diobuson todi perbadia siad
Jehovah marhiti Jesus Kristus. Gabe mapakorhon ma diaka naporsiay. Jala ditugu-tugu dohita nakining marhite epistelta akamanginang. Ahado namasa dung diobuson todi parbadia todi ni Jehovah. Jadi didok nakining di sada Samuel 10 ayat sia mulai ayat 6 didok. Jadi songgopan ni todi ni Jehovah maho gabe manurirangi maho rabdohot nasida. Jadi muba maho gabe jol mana asing. Jadi roh Tuhan menolong, merubah si Saul gabe manurirangi. Jala gabe muba gabe jolma na asing. Buhado hita kamanginang. Dinasonggop todi perbadia na niobusan ni Tuhan Yesus tuak kasih sianna ahama didok nakning molo di sesa hamudo sani manang naise nauk sesa mai molo di pahot hamudo sani manang naise hot doi ima kuaso di leon Tuhan Yesus tuakka na porsea di bana ima huaso di leon Tuhan Yesus tuakka na majakon todi parbadia. Jala parbue ni todi aka ahamaya kamanginang takas dui boy tapai hutihut didok di Galatia ahamay dokon akamanginang parbue ni todi ima holong dohot las ni roha dame dohot labas ni roha habasaron habasaon haporsiaon halabokon dohot hatomanon. Akaima parbue ni tarida marhite parange ni akazolma naung majakon todi parbadia. Diaka na porsean nasapunguan na parjului. Marpungo manasida diari pa 50 dung haheheon ni Tuhan Yesus. Di guar may nakining Pentakoste di hatabatak. Asa marpungwa ka na porseai. Jadi songgop matod di perbadia na berupa silam niapi na marnala-nala. Jala ima parmulaan ni huria. Asa ido akamanginang udok tuak ka generasi muda molo adong manukuk kamu. Puasa hari Minggu kamu beribadah. Karena gereja mula-mula, gereja yang pertama diresmikan oleh Tuhan Yesus melalui kehadiran Roh Kudus. Ima di hari Minggu manang di hari pa 50 dung haheheon ni Tuhan Yesus. Jadi unak suku-suku rohamu. Puasa halak Yahudi beribadah di hari Sabat. Jala puasa kasih hutto Yesus beribadah di hari Minggu. Allah memang disima permulaan ni huria dina di usehon tuhata todi parbadia songgop tuaka na porsea. Akamanginang todi parbadia na berupa api. Api berarti rara ate. Jadi unak pola syukur rohata, api yang membakar, memberi semangat. Ido bain na merbaju narara hita saunari ate, mensimbolkan buah Roh Kudus dengan api yang menyala-nyala. Alay adong do api nagabi birong ate. Ahamay mabay mosok. Om manayro na taktod di perbadia be. Mula pola gabi birong api nate ay nga mosok. Jadi asamanat tita bahwa Roh Kudus dengan api yang menyala-nyala membakar semangat. Jalan naik patarida honot tamay di saluhut panggul miton ningoluta. Akamanginang mari kita semua menjadi utusan Kristus
Na pinaborhat marhite-hite tod di parbadia. Gabe sitidang ini Kristus ma hamuna. Adok pengalamakku songonon. Hira-hira 20 tahun na salpu. Borhat mau merbus sian Bengkulu tu Jakarta. Jadi adok sada ama hudul dila buku husuk kemak. Martarobo mahami hupatadda hom magwarhu. Saya hutagalung niku. Edang binoto biasi hataan. Saya dari Saborngin ate malah lobi. Jadi itu rido amat tahun saya si Matupang. Wah, songon naliga perasaku adong doa pihalak bata imotoron narwaku. Si Matupang dari mana Pak? Niku, dari Muara. Jadi bukan Pak. Saya orang mana? Orang Bengkulu Selatan. Kok ada si Matupang di Bengkulu Selatan? Jadi Bapak lahir di sana? Iya. Saya asli orang Bengkulu. Jadi kok namanya si Matupang? Jadi diceritakan nama Tauma. Ayah saya dulu berteman dengan seorang Kristen, orang Batak. Betul-betul dianggap sebagai saudaranya. Jadi untuk mengenang persahabatan ini, kata ayah saya ketika saya lahir, diminta izin sama Bapak Simatupang ini. Kuberilah nama anakku ini Simatupang. Jadi naruhaku. Tak sudah HP marga Simatupak siam Muara. Ngadong doh siam Bengkulu Selatan. Hurian itu hatta nahina holongan. Menjadi saksi Kristus tidak harus dari podium ini. Menjadi saksi Kristus tidak harus menjadi pendeta atau menjadi guru jemaat atau menjadi evangelis. Melalui setiap aspek kehidupan kita, kiranya menjadi saksi Kristus. Menunjukkan bahwa kita adalah pengikut Yesus. Amin. Kamanginang. Atau marhite-hite nauk tajalo tod di parbadia. Gabe adong madihita na paduahon ama pakirimon na mangun. Pengharapan. Asaido akamanginang akahalak si huton Jehovah molo adong na modding denggado tapasahat tu Jehovah si toppa ibana di bagasan tangiyang. Jala denggado taswaton ala porsea hita adong dihita pakirimon nahehedo muse ganup akana porsea jala bainonna tu siamon ni amai akka na porsea. Di sada Petrus sada ayat 3 di dok semanon. Marhite-hite haheheon ni Jesus Kristus yan akka namate asa marpakirimon na mangulu hita. Asa marpakirimon na mangulu hita. Ni anak kamanginang dot akan apa sebelum nak pajupang hita doho Jesus secara kasat mata. Manak pajupang bohi. Alayahama di dok Tuhan Yesus di ayat 20 sia. Martua maakana porsea atik peso di ida. Martua maakana porsea atik peso di ida. Atong molosongonido. Hoho si hamu marohamuna. Torang mahamu. So songon nama kirim diasi ni roha na terbuat Tuhamu di hapataron ni Yesus Kristus. Dia 10 di sada Petrus sadai di dok mamusai. Songod danak si pangului mahamu. Aumma. Songod danak si pangului mahamu. Digambarkan seperti seorang anak kecil yang begitu percaya. Jadi akan amar minggu nasugutan di bawah nakka guru sekolah minggu doa kaya anak kota sekolah minggu maredde di langgatanon. Jadi roy nak padita dok tua nak kiksongonon duk selesai ibadah. Luar biasa. Ada anak itu yang bernyanyi
luar biasa semangat. Alai laus adong dona tangis luar biasa. Jadi hudok, oh berarti nama redei nani songgopan nito di porbadia mai. Natangisi dang binoto to dia itu sih. Wahita ade. Jadi boy do boto otta ise do nari songgopi to di porbadia. Bernyanyi dengan sukacita atau kape. Mari kita menjadi saksi Kristus, menjadi sitidangi asa dohot nang generasi muda dapotan to di porbadia. Waka manginang ngatahatahon manak tabaritahon hatani Tuhani di tonga-tonga ni keluargata. Oman waik sada siulaon ni akahalak na porsea menjadi saksi Kristus mulai siat tonga-tonga ni bagasta asag sudenian akanatoras gabe si tidang ini Kristus tamulai siat tonga-tonga ni keluarga. Asa gabe dohot hita saluhutna parjabar di hangoluan sogot. Ahado upatta di siak kamanginang kita akan beroleh sukacita baik di bumi baik di sorga. Nakpesopajupang hita secara pribadi, manang secara marsijalangan, naing ma gabe dohot hita porsea. Ahado na mga bati maol jolmai porsea, terus do tuak kasih siani, keragu-raguan, ketakutan. Wado benota, asa unang ragu-ragu hita. Wado benota asa betul-betul hita berani menjadi saksi Kristus. Tajalo ma toddi perbadia. Harus si Thomas naung rapak dohot Yesus 24 jam. Pada mulanya, di awalnya, dia juga tidak percaya. Alai duk pajup pangibana. Gabe di dokma, Tuhaku jala di batakku. Atau kita be. Tajalo ma toddi parbadia. Tema ni mingguta sadarion didok akamanginang. Jalo ma toddi parbadia. Asa terjalo hita toddi parbadiai. Naik kita sude majakon jalaruar ma hata dame siat tonga-tonga. Tapasaha majo tuna di humaliakta dame madihamu. Tapasaha majo akamanginang dame ma dihamu. Dame madiho inang, dame madiho amang. Dame madiho itu, dame madiho lai. Tidak mudah ya. Tidak mudah. Alana olodo dame madiho inang ningon. Bulu-bulu nih indah musiate. Amang. Tapi damai yang dari Kristus adalah memiliki kuasa. Damai yang dari Tuhan mabuan lasniro atau ngakamanginang tajakon ma toddi parbadia tajalo ma toddi parbadia di tonga-tonga ni bagasta hurok na kining buasa baloni boy imana gabi gobung ala naradido alat itu alay sa piloja matay sa idiobus dang ragobung baloni ala buah ala bocor, tidak siap. Jadi hita pe, harus rade, ikor radedo hita, majalo toddi parbadia. Baru pe asa dapot dame na sumurung di bagasan ngoluta. Unang ma na pabiar-biarhon. Unang ma toddi na mabayin hatahuton. Manang unang ma toddi na mabayin kita bobonosan. Alay toddi parbadia, mabain pos rohata. Kebetulan au bidakku mengajari praktika. Jadi natau ni kusuruh maka mahasiswa untuk praktek berkhotbah. Jadi arong masahalak mahasiswa didok masongonon. Pak, ketika saya mau khotbah,
kan sesudah pengakuan iman. Alani biarhu gebedakku boto. Nautung do porhangeri dok. Inang cepe udah mau khotbah inna. Jadi ternyata HP, walaupun begitu banyak persiapan, latihan, boy do pe mabahin hatahuton. Kuhatau jami takki inna. Nganek dakwingok madok amin. Takpolay di hutan nami hiado marjamita seseorang situa. Dang dido amin. Waduh botima inna te. Alaniaha raja perhata matai takya madok amin. Atau ngakamanginang. Ahanan yang dohonok kumarhite nama say. Kita perlu berlatih. Kita perlu berlatih. Dan kita harus bersedia dilatih. Si Saul halak na biasa-biasa do ibana. Alay alaolo ibana digohi toddi ni Jehovah. Dia menjadi orang yang luar biasa. Jadi tidak harus menjadi orang yang luar biasa baru boleh menjadi saksi Kristus. Kita mungkin adalah memiliki keterbatasan. Kita adalah orang yang biasa-biasa. Tapi bila mana kita mau dipakai oleh Tuhan, maka kita akan menjadi orang yang luar biasa. Om mananang berengota, sadalat tu ojahan ni jamitat tasadarion, jalo matod di perbadia. Berarti adalah aktif dari kita, jaloham. Jalaido idok Tuhan Yesus romahamu. Tuhan Yesus tidak memaksa orang banyak. Alai secara persuasif kita diundang untuk aktif majalo todi sayolo mahamu podaan ninna apostol Petrus. Amin martang yang mahita. Mauliate maali Jehovah di bata amanami. Nunga diobusok kotor di perbadia tuak kasisianmu. Dinaung dijakon nasida di jalo nasida todii. Disuruhodo nasida gabe akasitidangi. Ima mabaritahon hatam. Pabotohon hodo Kristus narotu portibion. Asa malua ganup hajol maun siad dosa. Pakke mahami oleh Tuhan. Gabe sitidangim. Jala pakke mahami Tuhan mabuak haluaon diakka jolma siap perdosaonna atau ngaliamang naeng masaluhut panggul miton ning ulunami gabe patuduhon suara ni hatam atau Tuhan molo hurang malo hamina sailaon manang hatahutak kami dibaga sa panggul miton ning ulunami marhite hagugon nitod di perbadia. Dinahu pestaho kami sadarion di hari Pentakoste. Margugo mahami Tuhan. Jala sayolo mahami majakot todimi. Pasupaso akaruasmu Tuhan. Pasupaso akanaposom di ingananon. Asalam margugo na sida gabe sitidangim. Molo tungadong ali Tuhan na suboy sahat na sida tubagasmon. Alaniak kaparsahiton pamalum parsahiton na sida. Alaniak kapangabati di portibion palua pargugoy na sidali Tuhan. Jala papos rohanami nang hami pe Tuhan. Ikot taruli do di pasu-pasu na gudang na pinarademi. Pinuji magwarmo marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Taudutima acarata majakon hatani Tuhan marhite edeta hubuan ma diriku. Hubuan ma diriku Tuhan Ibu Tuhan ayado tinobusmu
hatani di bata di hita, imaujahan di nalau, pasahat piliatta, tuadopan di debata, na tersurat di 2 Korintusia ayat 8. Didok songonon. Alai marhuaso do debata mangusehon saluhut asiasi tuhamu. Asa sadok tuk situtu di hamu jala marlobi-lobi hamu. Laho patupahon saluhut ulaon nadinggan. Amin. Abjongjong mahita saluna. Tapasahap mapiliatta tu di bata martangyang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan. Jala mual ni nasa ulibasa na mauliutus.
Usabahok kami masyan na nilehomi pilihan nami tuho. Molo tungadok tarsabahok kami tuho nasiat tangamu hiadoi hujalo hami. Ay ahamahami ubay tarlehok kami manangaha tuho. Asi maroham jalo mapilihan nami on gabe uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramuti asahu pakke hami pilihanon pati bulhok karajaommu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutaddahami godang ni silehol-lehommi di hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tungama pelean astiroham mulehon endeku tangi aku ima peleon Ali amanami na di Banua Gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut molomoni roham di Banua Tungau songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hangolua siapari. Se sama dosa nami songop panisanami. Di dosa nidongan na merdosa tuhami. Una kami togihot tu pangunjunan. Palua mahami siap pangago. Hai ho tona puna haraja dohota rodi hasana Mulak mahamudi bagasad dame. Jala gabe sitidang ini Kristus mahamu. Jalo hamuma pasu-pasu nasihat Tuhan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodakot Tuhan debata mabuhina tuho jala say asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin.